Mae'n ymuno gyda ni am sgwrs wythnos ma ar cyfryngau cymdeithasol. Mae Catrin Hughes. Mae Catrin yn athrawes yn Ysgol Ystradau a hefyd yn arwen côr merched Lleisiau'r Cwm, yn ogystal â gwneud nifer fawr o bethau eraill yn gerddorol yn ein cymunedau ni hefyd. Felly diolch am ymuno gyda ni heddi, Catrin. Croeso cynnes a diolch yn fawr i ti. Dim problem o gwbl. Mae rai bod chi wedi dod yn gyfarwydd erbyn hyn gyda'r drefn o weithio gytre. Ydy, fi'n credu bod blwyddyn yn rhoi digon amser i ni am gyfarwyddo gyda'r holl systemau a'r geirfa newydd ma sy'n digwydd, ti'n modd? Ie, na beth yw e. Ni gyd wedi dysgu fel i ni mewn mlaen, fi'n credu, gyda'r holl systemau newydd. Felly, beth yw'r drefn gyda chi ar hyn o bryd? Oherwydd yn amlwg, dyw'r plant yn yr Ysgol Ystradau ddim nôl ar hyn o bryd, ond so beth yw'r drefn o ran ydych chi'n mynd mewn ambell i ddyrnod, neu ac ati sydd ych chi'n weithredol ar hyn o bryd? Ydw, dwi yn mynd mewn a bod yn onest, ti bob dydd. Dwi'n dysgu cerdd a drama, ond dwi hefyd yn bennod safonau ar blwyddyn 7. Felly yn rhywedd yn swyddi, fi'n teimlo bod i'n rhwyddach gweithio yn yr ysgol a bod yn onest. Mae gyda fi 215 o ddisgyblion yn blwyddyn 7. Wow. Dwi'n gofalu amdani nhw, felly mae'n rhwyddach bod fi yn yr ysgol. A mae gyda ni'r hwb hefyd. Mae yna ychydig o ddisgyblion gyda ni yn yr hwb, felly mae eisiau bod yn fanno hefyd, ti'n gwybod yn gofalu ar ôl y disgyblion. Felly, newyddion da i ni wrth gwrs sy'n ni wedi cael yw bod y disgyblion yn dychwelyd dillu nesaf. Ond nid pawb gyda'i gilydd, ni'n gorfod bod yn ofalus iawn gyda'r drefn, ac felly maen nhw'n dod nôl fesul blwyddyn neu 2 flynedd ar y tro yn ddyddiol. Ond mi ddi yn braf iawn i weld y disgyblion nhw'n yn rhagor, a dwi'n siŵr bod nhw erbyn hyn yn hen barod a'r rhieni nhw siŵr o fod yn mynd i daflu nhw allan a gweud hwyl fawr. Ie, na, wrth gwrs, fi'n siŵr bod nhw. So, sawl blwyddyn, 1 blwyddyn bydd yn dod nôl o wythnos nesaf ymlaen? Bydd yna 2 flynedd yn dod nôl yn ddyddiol, ond hefyd mae rhaid i ni feddwl, ti'n gwybod am y disgyblion hynna sy'n sefyll ar oliadau hefyd, felly, a'r hefyd y disgyblion bregus, bod nifer fawr ohonyn nhw'n bregus erbyn hyn, yn feddyliol, ti'n gwybod, mae rhaid ni ofalu am bawb. Felly, ni'n trial rhannu fe'n gytbwys, fel bod pawb yn cael dod nôl yn ei tro, ond nid gyda'i gilydd, wrth gwrs, ti'n gwybod. Ie, na beth yw e. So, yn amlwg un o'r heriau sydd gyda chi mewn ysgol uwchradd, yn wahanol i ysgol cynradd, yw mae'r disgyblion yn symud o gwmpas llawer, a mae'r athrawon falle hefyd yn gorfod symud o gwmpas y dosbarthiadau ac ati. Mae'n anoddach falle i gadw nhw yn ei swigod fel petai. So, pa heriau oedd gyda chi o ran a wedyn dod i'r canllawiau mewn i gadw'r plant yn saff a falle yn ei swigod blynyddoedd nhw? Wel, i ni fel athrawon ddim wedi gorfod symud. I ni'n sefyll yn stafellodd, ond wrth gwrs, fel arfer, fe fydden ni'n bandio blwyddyn 7 o ran i gallu ac yn academaidd fel maen nhw'n dod o stradau, ond ar hyn o bryd, i ni wedi gorfod cadw nhw yn eu dosbarthiadau cofrestru, felly maen nhw'n dilyn y dosbarth cofrestru hynny bob gwers. A fel o ti'n sôn am y swigod yma, sy'n derm cyfarwydd iawn erbyn hyn, ond mae gyda ni swigod allan ar yr iard, mae blwyddyn 7 yn ei swigen, a blwyddyn 8 yn ei swigen, ac yn y blaen. Ac hefyd, o ran cinio, mae pawb yn mynd fesul swigod lawr i'r ffreitir. Felly, ei ni wedi gorfod monitro'n ofalus iawn, ond diolch beth i ni fel athrawon yn sefyll yn dosbarthiadau ni ddysgu'r disgyblion yma. Na ie, mae hwnna'n rhywbeth, ydw e. Mae'n arbed, ydy. Odi, na'n beth yw e. Os a fi'n ôl i chi'r misiodd fel hydref a tychwedd, oedd hi bron yn anochel bod na cases yn mynd i fod gyda ni, a bod na blynyddoedd yn mynd i gorfod hunan ynysu, a bod aelodau staff ac ati yn mynd i gorfod hunan ynysu. Pa mor anodd oedd hi yn y cyfnod na i gadw rhyw fath o cysondeb yn yr ysgol o ran y dysgu ac ati? Oedd hwnna'n anodd iawn a gweud y gwir. Oedd rhywun fel ti'n gweud yn synhwyro yn ystod y mis hydref ar cyfnod na y bydde'r pandemig yn lledaenu. Anodd iawn oedd hi, wrth gwrs, achos oedd gyda ti rai disgyblion yn yr ysgol, ac wedyn fydden ni'n clywed yr uwchseunydd yn mynd, a fydden nhw'n galw gwed enwau disgyblion, a falle L10, bws L10, pawb i ddod i'r neuadd, a fydde'r disgyblion yn synhwyro fod yna rhywbeth ti'n gwybod yn corddi, ac erbyn y diwedd, oedd e'n anatod bod nhw'n yn galw enwau disgyblion, ac wedyn fydde yna dywelwch llwyr yn y dosbarth. A felly oedd hi'n anodd hefyd, a gyda si blant yn y dosbarth, a fydden ni'n gorfod ffrydio'n fyw hefyd yn y cartre, felly o'n i'n gwybod ei 2 beth ar yr un pryd. Felly dwi'n credu mae cydlynu'r 2 beth na oedd hwnna'n yn anodd ar brydiau. Ie, na beth yw e. Achos o'n i'n nôl yn y cyfnod ni chwarae pêl-drod i glwb Bancos Felen, a na gyfnod ble oedd rai ddim wedi gallu dod, rai chwaraewyr i fanca sy'n yr ysgol yn Maes y Gwendraeth, ddim wedi gallu dod oherwydd oedd y bws
wedi gorfod hunan ynysu oherwydd bod na ces fyna. So dim ond oedd y blynyddoedd yn broblem, oedd pethau fel y bysys hefyd yn codi problemau hefyd, nag o'n nhw? Hwna falle oedd y broblem fwyaf. Ti'n bod dim ond un person sy'n eisiau ti ar fos yn dyfa i ddal y feirws, a wedyn mae'r bws i gyd yn gorfod hunan ynysu. Oedd hwnna'n drist. Oedd hwnna'n beth trist, mae rhaid i fi weid. Fi'n cofio, yn bell i beth ti'n cofio'n glir. Mae hwnna'n rhywbeth fyddai'n cofio, ti'n bod? Ie, na bydde we. So symud ymlaen, wnaethoch chi gyffwrdd yna fe gynnau o ran yr wythnosau nesaf nawr. So fel wedwch chi, mae yna 2 flynedd yn dod nôl gyda chi wythnos nesaf. Os na ganllawiau fel erbyn bod yr ysgol nôl y blynyddoedd llawn i gyd nôl yn yr ysgol, neu cymryd i gam wrth gam fydd i'r? Cymryd i gam wrth gam, ni ddim wedi cael unrhyw fath o gyfarwyddwyd eto i gael gweld siwr bydd pethau ar ôl Pasg, ti'n gwybod, ond mae yna ganllawiau llym yn ei lle ar gyfer pethefnos nawr cyn Pasg o ran mygydau, y system un ffordd ac yn y blaen, felly mae rhaid i ni erbyn hyn nawr wisgo mygydau hefyd o fewn ystafell dosbarth, sy'n mynd i fod yn wahanol iawn i bawb, ond mae'n rhywbeth i ni'n gorfod cydymffurfio gyda fe, mae'n rhywbeth i ni'n gorfod ymateb iddo fe, ti'n bod o ran yn diogelwch ni hefyd. Felly mae'r disgyblion yn mynd i orfod gwisgo mygydau hefyd, yfe? Oeddi hwnna'n rhywbeth newydd, achos yn y coridorau nhw'n gorfod defnyddio nhw'r blaen, ond erbyn hyn mae mygydau penodol mae rhaid i ni ddefnyddio, nid jyst mygydau'n hunain, ti'n bod? Mae mygydau o'r sir wedi cyrraedd, felly mae yna focsys mawr yn yr ysgol ar hyn o bryd. Felly, ond beth sy'n braf yw bod nhw'n cael dod nôl o ran eu lles nhw. Mae nhw'n cael dod nôl, mae nhw'n cael rhyw fath o normalrwydd, ta beth yw hwnnw erbyn hyn, wy'n gwybod, ond fi'n credu bod e'n bwysig bod ni'n gweld nhw'n arwyneb yn wyneb i ni gael sgyrsiau, ti'n modd? Ie, na bydde we. A fel rhywun sy'n athrawes cerddoriaeth a drama, ydych chi'n poeni os byddwn ni falle mynd trwy cyfnod arall hir o ddysgu ar-lein bod e'n mynd i effeithio ar addysg y plant yn y maes perfformio ac elfeddydau ac ati, oherwydd mae'r gallu perfformio'r lwyfan ar hyn o bryd wedi dod i stop, does dim eisteddfodau, dim cyngyrddau ac ati. Mae wedi effeithio, mae tynnu hwnna oddi wrth y bobl ifanc am flwyddyn yn gyfnod hir, neu gyfa? Odi, mae dysgu ar-lein, fel ti'n gweud, wedi bod yn anodd. A i'r celfyddydau perfformio creadigol fel cerddoriaeth, wrth gwrs, mae wedi bod yn hit fwy, ti'n gwybod, nag arfer yn diwy. Beth oedd yn braf, wrth gwrs, cyn Nadolig, oedd yr athrawon teithiol i gyd yn yr ysgol, a ni'n clywed bwrlwm cerddoriaeth, oedd y piano'n mynd, o'n ni'n clywed canu, ti'n gwybod, felly oedd hwnna'n neis. Ond wrth gwrs, ar ôl y Nadolig, newidodd popeth. A gyda cerddoriaeth, fi'n credu bod e mor bwysig. Ydyn, maen nhw'n perfformio'n unigol a maen nhw'n mwynhau yr elfen perfformio'n unigol, ond mae cerddoriaeth yn rhywbeth cymdeithasol. Maen nhw'n mwynhau perfformio mewn ensembles, mewn bandiau, mewn corau, ti'n bod? A fi'n credu mai dyna beth maen nhw wedi colli fwyaf, yr elfen cymdeithasol na, neu gael sgwrs gyda'r athro teithiol am hyn a'r llall, ti'n gwybod? Maen nhw wedi gweld eisiau hwnna hefyd, ond o ran y gwaith academaidd, mi na nhw ddala lan yn slo fach, neu mynd i fod yn darllen caled, ti'n gwybod, ond ar ddiwedd y dydd, fel pennau safonau, dwi o hyd yn pwysleisio'r ffaith bod nhw'n iach yn feddyliol yn dod nôl. Ti'n gwybod, mae hwnna'n bwysicach i fi ar hyn o bryd. Mae ddaw'r gwaith wedyn. Ie, na beth yw. Ach, mae wastad y cyfnod o'r flwyddyn ni newydd bod trwyddi. Mae fel arfer eisteddfodau dydd Gwyl falle, mae'r eisteddfodau'r urdd yn dod lan ac ati. Mae wastad yn gyfnod brysur amser hyn nawr. Yn wedig unwaith ni mewn i'n mis Ionawr ar ôl Nadolig, dyna pryd mae'r gwaith caled yn ei mewn ar gyfer yr agbrofion, yr eisteddfodau ac ati. Nesau i fod, yw e? Dod i ni'r Cymru, mae'n flwyddyn llawn yn diwiron y calendar, rhwng Wyl Ddewidi, yr urdd, y genedlaethol, yr Wyl Gerdant, ti'n gwybod, mae'n llawn a ni wedi colli popeth, ond mae pawb wedi colli popeth a mae rhaid i ni just, ni wedi cadw'n ddiogel a just gobeithio croesi bysedd fydd popeth yn well ar gyfer blwyddyn nesaf, gyda llawn i fod berniadu yn Steddfod Tregaron, genedlaethol. O, reit, o'ch ie. Ond mae wedi cael ei gohirio ddwywaith, felly croesi bysedd yn blwyddyn nesaf. Fi'n siŵr fydden nhw'n cadw'r beirniad i fod yr un peth, fi'n siŵr. Gawn ni weld. Felly, symud mlaen o'ch swydd chi fel athrawes yn yr ysgol, chi hefyd yn arwain go'r merched, lleisiau'r cwm. Ydych chi wedi gallu dod at eich gilydd o gwbl yn ystod y flwyddyn diwetha i gymdeithasu, neu yn amlwg ydych chi ddim wedi bod yn canu gyda'ch gilydd, ond ydych chi wedi gallu gwneud rhywbeth i gallu gymdeithasu gyda'ch gilydd o ryw fath? Ydyn, ni ddim wedi gweld yn gilydd yn gorfforol, ond ni wedi cwrdd ar pethau fel Zoom a WhatsApp. Does dim diwrnod wedi mynd hebo heb i ni beidio cysylltu ar WhatsApp ers mis Mawrth diwetha, bod yn onest. Mae nifer o'r côr, mae trawstoriad eang o aelodau yn y côr.
Mae rhai a teuluodd yn byw gyda nhw adre, mae rhai ar plant gadre, ond mae yna rai hefyd sy'n byw ar eu pen eu hunain, a mae wedi bod yn anodd iddyn nhw. Mae nhw dros eu 70au rai ohonyn nhw. Ac felly mae'r gwefannau yna yn gyfrwng iddyn nhw gadw mewn cysylltiad. Bob dydd i ni wedi gweud, helo, bore da, siwr i chi, joc fach falle, limerick y dydd, jyst rhywbeth i gadw i fynd, a rhywbeth i ddangos bod ni'n meddwl amdanyn nhw. Fi'n credu bod hwnna'n bwysig. Ti'n bod i bobl sy'n byw ar eu pen eu hunain. Mae wedi bod yn gyfnod ofnadw, yn dyfu. Ydy, na beth yw e. Chod weithio, so ni'n sylweddoli weithio, falle bod y pethau bach yn meddwl lot i bobl. Falle i ni'n meddwl, falle just neges bach yw i, fel chi'n gweud, joc bach, bore da neu beth bynnag, ond i bobl falle sy'n byw ar ben eu hunain, a chod wrth i ni wedi mynd trwy'r pandemig ma, ni gyd yn awr yn symud yn well ar y cyfrifiaduron a wneud yr cyfarfodydd yn ac ati. Wel, yn anffodus, mae yna falle genhedlaeth sy'n stryglan falle gyda'r holl technoleg sy'n symud mlaen ar hyn o bryd. Wel, a bod yn onest, o'n i'n un ohonyn nhw. Ti'n gwybod fi wedi dysgu cymaint am bethau, a gaid ni'n hat-offi aelodau'r côr sydd dros i 70au. Maen nhw wedi ymroi, maen nhw wedi dysgu, maen nhw eisiau dysgu. Achos ar ddiwedd y dydd, os nag i nhw, maen nhw'n mynd i deimlo'n ynysig iawn, ti'n gwybod, os nag i nhw'n ymgymryd ar pethau yma. Felly, maen nhw wedi gwneud gwaith arbennig o dda, mae rhaid i fi weid. I ni wedi cadw mewn cysylltiad, yma hwnna'n braf o beth. Na beth yw e. Oedd na bethau ar y gorwel gyda chi llynau o ran, wel, ni'n gwybod yr eisteddfodau, ond o ran y côr ac ati, wnaethoch chi golli mas yno neu unrhyw bethau eraill oedd gyda chi ar y gorwel yn y Gwanwyn mewn i'r haf blwyddyn diwethaf yn anffodus gorfod cael ei chanslo ac ati? Ti'n gwybod beth, oedd 20 yn un o'r blynyddoedd mwyaf prysur i ni fel côr. A bod yn onest, oedd da ni gyngerdded i'r ifedi lleol, Brynaman, Pen-y-Gros, ond hefyd oedd da ni gyngerdded weddol fawr, a bod yn onest, ond oedd noson da ni yng Nghwmni Robert Arwyn, felly methodd hwnna a digwydd wrth gwrs, oedd da ni noson fawr yng Ngwesty Parc Ystradau. I ni'n dathlu digwydd bod 5 mlynedd ar hugain, Lenny. Felly, i ni'n gobeithio'n fawr y bydd na rhyw fath o ddigwyddiad naill ai ar ddiwedd y flwyddyn falle neu y flwyddyn nesaf. Oedd 2 aelod o'r côr hefyd fod priodi. Ond yn lle priodasau, ni wedi cael 3 babi yn lle. Felly, mae genedigaeth, mae Efa Marged, mae Alaw a mae Alice Haf wedi cyrraedd yn ystod yr wythnosau diwetha. Felly, i ni'n ymfalchiog yn edrych mlaen i ddathlu gyda'r mamau yna yn fuan iawn. Mae'r côr wedi mynd yn fwy yn ystod y cyfnod diwetha. Odi, gobeithio fyddan nhw'n yn aelodau. Wel, mewn blynyddoedd i ddod. Felly mae nid fi fydd yr arweinyddes, ond yn sicr gobeithio fyddan nhw'n aelod o'r côr. Fi'n siŵr fyddan nhw'n aelodau'r côr cyn troi rowner, fi'n gwybod fel amser yn mynd. Ie. Yn edrych ymlaen i'r flwyddyn des i o'n blaen i nawr, yn amlwg, dyn ni'n gwybod siw bydd pethau yn ystod yr wythnosau nesaf, heb sôn am y mision nesaf, o ran canllawiau ac ati. Ond mae rai bod chi'n awyddus unwaith bydd pethau yn saff a bod ni'n dilyn y canllawiau, bod ni'n gallu cynnal rhyw fath o eisteddfodau, cynghyrddau ac ati yn y blaen, i ni gallu cael y bel i rolio fel petai unwaith eto i gael pobl i perfformio neu cael pobl allan i gynghyrddau ac ati. Yn bendant, ti'n gwybod, mae rhaid i ni gael rhywbeth fi'n credu erbyn hyn nawr i ffocysu arno fe, i edrych mlaen ato fe ar ôl y flwyddyn galed, mae pawb wedi gorfod yn dopi â hi. Felly, yn ara deg bach, gobeithio bod pethau mynd i ddod nôl i ryw fath o nolmarrwydd. Dwi'n gwybod i ni'n agosau nawr at gyfnod yr haf, a dymor yr haf hefyd sy'n fuddiol i ni mewn gwirionedd yn diwelu a falle gallwn ni gynnal ymarfer bach tu allan falle drwy hunan ynysu, wy'n yn gwybod. Ond i ni'n byw bob dydd gyda'r gobeith y bydd rhywbeth yn digwydd. Mae rhaid i ni fyw mewn gobeith, neu gallwn ni ddim cario ymlaen fel hyn. Na beth yw e. Ond fi yn credu fyd bod na bobl byddwn ni'n mwy awyddus nag eriod i gefnogi neuaddau yn y pentre, cyngherddau ac ati. Ni wedi colli mas ar siwr gwmynt yn y flwyddyn diwetha, a fi'n credu unwaith, dim ond bod ni'n yn synhwyrol a dilyn canllawiau ac ati, bydd rhan fwy o bobl yn awyddus iawn i fynd nôl a chefnogi y gymuned a mynd nôl i gefnogi pobl a grwpiau a chorau neu bod yn y maes chwaraeon ac ati. Gobeithio bydd pawb yn gefnogol iawn o popeth pan fyddwn ni nôl yn weithredol. O, fi'n siŵr bydden nhw. Ti'n bod, mae'r dywediad na'n ti ddim yn gweld eisiau rhywbeth nes iddo fe ddiflannu. A mae hwnna'n sicr wedi bod yn wir am y flwyddyn. Ti'n bod, achos fel Cymro, wyt ti'n ymroi i bob dim sy'n digwydd, fel ti'n gweud y cyngherddau, gwyliau sy'n gyda ni ac yn y blaen. A pan ti'n mynd drwy'r amser, ti'n mynd sylweddoli. A pan ti'n stopo, ti'n meddwl, nefi blw.
os dim byd arall dy fi wneud. Ti'n gwybod mae'n drist mewn ffordd i rywun fel athrawes cerdd fel fi, ond yn sicr i ni wedi gweld eisiau'r holl perfformio ar cymdeithasu'n fwy na dim byd, ti'n modd? Ie, na beth yw e. Na, gobeithio yn y flwyddyn nesaf. Fi'n gwybod, ni dal yn lockdown a mae pethau dal yn anodd ar hyn o bryd, ond gobeithio yn ystod y misoedd nesaf, byddwn ni bendant nôl yn gallu bod yn weithredol fel o'n i rhyw fath amser hyn llynedd. Wel, diolch yn fawr am y sgwrs, Catrin. Croeso cynnes, Ale, diolch yn fawr i ti. Na, dim problem. Mae wedi bod yn wych clywed. Am siŵr mae pethau wedi bod yn yr ysgol a siw bydd pethau gobeithio yn ystod yr wythnosau nesaf a hefyd gobeithio byddwn ni nôl yn weithredol yn gallu gweld, edrych mlaen i weld cwr lleisiau'r cwm cyn bo hir ar lwyfan yn rhywle yn Gwmgwyndraeth neu yn Llanelli. Diolch yn fawr i ti, fynd yn fawr o beithio hefyd. Diolch yn fawr, Catrin, diolch yn fawr. Diolch.